Wel, bore da. Dwi'n teimlo fel rhyw fath o popstar fel yma, mic fel yma. Ond croeso arbennig i chi y bore yma i Capel y Ffynnon. Croeso chi adre hefyd. Yn gwybod bod yna nifer ohonoch chi yn gwylio ac yn gwrando ar y we. Just croesawu John Robinson. Diolch yn fawr iawn i chi am ddod yma bore yma. Da ni yn gwerthfawrogi a da ni'n gweddio bendith Duw arnoch chi. Cyhoeddiadau yr wythnos just mae yn y gyfarfod Zoom am 5:00 heno, felly cofiwch am hwnna. Os ydych chi eisiau manylion, just cysylltwch efo oddi ar wefan y capel. Ac wedyn yn ystod yr wythnos, mae gennym ni cwrdd-gweddi. Os y gyfarfod nos fory? Nos Lun? Nag oes, dim cyfarfod nos Lun. Ond mi fydd na cyffro nos Wener gobeithio, os ydy'r tywydd yn iawn. Nathon ni ganslo nos Wener diwetha, achos oedd hi'n bwrw glaw yn ofnadwy, ond gobeithio nos Wener yma gewn ni cyffro am 6:00. Ac wedyn, Sul nesa, mi fydd dad yma efo ni os Duw o'i mynd. Mae dad yn pregethu heddiw yn Aberystwyth, felly cofiwch amdano fo lawr yn fan yna. Na i weddio, a wedyn na i basio y cyfan draw. Arglwyddiw dad, da ni yn diolch i ti am fore newydd, da ni'n diolch i ti am dy gariad rhyfeddol di tuag ata ni. Mae'r haul yn gwenu, dad, ond da ni'n ymwybodol dy fod ti'n gwenu arna ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti am yr achubiaeth rhyfeddol yna, bod Iesu wedi mynd i'r groes ac wedi marw trosto ni. Ac felly, beth bynnag ydy'n cyflwr ni y bore yma, dad, boed ni yn teimlo ar ben y byd, neu bod ni'n teimlo yn drist ac yn stryglo, da ni'n diolch bod ni'n cael dod o dy flaen di, bod ni'n cael dy alw di yn dad, a bod ni yn cael trystio a gorffwys yn dy ofal di, gan wybod y bydd ysbryd di yn gweithio yno ni. Nid oherwydd bod ni'n heiddi hynny, ond oherwydd dy gariad di. A dyna di'n gweddi ni, ydy bydd ysbryd di yn gweithio yn calonau pob un ohono ni. Da ni'n ymwybodol bod rhai angen i cysuro, lle bod rhai ohono ni angen challenge. Da ni jyst yn cyflwyno'r cyfan oll ohono ni i ti rwan. A da ni'n gofyn y bydd y cyfan da ni'n neud, clod a gogoniant i ti. Amen. Amen. Wel, bore da eto. Gawn ni ddechrau ein haddoliad wrth ganu efo'n gilydd. Emyn cynta, sef o nefol a ddwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd. A llioedd maith y nef yn rhedeg arn o'i bryd. Dy ddaw nath ras ath gariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Yr emyn cynta. Thank you.
Mae'r ddarlleniad heddiw yn dod o'r Hen Testament 2 Samuel, pennod 24. Mae'r darlleniad yn fach yn hir, ond mae'r hanes yma yn bwysig i ni, dwi'n meddwl. 2 Samuel 24. Unwaith eto, enonodd dicter yr arglwydd yn erbyn yr Israeliaid, ac anogodd Dafydd yn ei herbyn trwy ddweud, dos cyfrifa'r Israeliaid a'r Jwdeiaid. Felly, fe ddywedodd y brenin wrth Joab a swyddogion y fyddin oedd gydag ef. Dos drwy holl lwythau Israel o Dan i Beersheba a chyfrafia'r bobl, mwyn i mi wybod ei nifer. Dywedodd Joab wrth y brenin, bydded i'r arglwydd dy ddiw liosgu'r bobl gan waith yr hyn adynt, ac i tithau farglwydd frenin a'i weld athlygaid dy hun. Ond, pam y mae farglwydd frenin a'i fryd ar wneud hyn? Ond yr oedd gair y brenin yn drech na Joab a swyddogion y fyddin. Felly fe aeth Joab a swyddogion y fyddin allan yn ôl gorchymyn y brenin i gyfrif pobl Israel. Wedi croesi'r Iorddonin, dechreuant yn Aroer i'r de o'r ddinas sydd yng nghanol y dyffryn. Yna aethant i Gad ac ymlaen i Jaser, yna daethant i Gilead a gwlad yr Hethiaid, cyn belled a Cades, ac i Dan a Jan a chwmpasi at Sidon. Daethant wedyn at ddinas Gaerog, Tyrus, a holl drefyr Hefiaid a'r Cananeaid a gorffen yn Negef Juda, yn Beersheba. Wedi iddynt deithio drwy'r wlad gyfan, daethant yn ôl i Jerusalem ymhen 9 mis ac 20 diwrnod. Rhoddodd Joab swm cyfrifiad y bobl i'r brenin. Yr oedd yn Israel 800,000 o wir abl i 3 cleddfydd, ac yr oedd milwyr Juda yn 500,000. Wedi iddo gyfrif y bobl, pigodd cydwybod Dafydd ef, a dywedodd wrth yr arglwydd, pechais yn fawr trwy wneud hyn, am hynny o arglwydd maddau was, oherwydd bym yn ffôl iawn. Wedi i Dafydd godi fore trannoedd, daeth gair yr arglwydd at y proffwyd Gad, gweledydd Dafydd gan ddweud, dos a dywyd wrth Dafydd. Fel hyn y dywyd yr arglwydd, yr oedd yn cynnig 3 pheth i ti, dewis di un ohonynt ac fe gwnaf i ti. Daeth Gad at Dafydd a'i hysbysu a dweud wrtho, a fyny di 2 blynedd o newyn yn dy wlad, yn tai, 3 mis o ffoi o flaen dy wrthwynebwyr, tra byddant yn dy erlyd, yn tai, 3 diau o haint yn dy wlad. Ystyria ac edrych pa ateb a roddaf i'r un am hanfonodd. Dywedodd Dafydd wrth Gad, a mae'n gyfyng iawn arnaf, ond bydded i ni syrthio i lawr arglwydd am fod ei 3 gareddau'n aml yn hytrach nag i mi syrthio i ddwylo pobl. Felly dywysodd Dafydd yr haint, yr oedd yn dymor ac yn heiaf gwenydd, ac anfonodd yr arglwydd haint ar Israel ar bore hyd derfyn y cyfnod penodedig. Bu farw 10,300 o'r bobl o Dan i Beersheba. Ond pan estynodd yr engel a'i law yn erbyn Jerusalem i'w dinistrio, ydi farhaodd yr arglwydd am y niwed, a dywedodd wrth yr angel oedd yn distrywio'r bobl, digon bellach, atal dy law. Yr oedd angel yr arglwydd yn ymyl llawr dyrnu arafna y Jebusiad. Pan welodd Dafydd yr angel yn taro'r bobl, dywedodd wrth yr arglwydd, mae fi sydd wedi pechu, a mae fi sydd wedi gwneud drwg. Ond am y defaid hyn, beth y naethant hwy? Bydded y law yn ferbyn i,
am teulu. Daeth Gad at Dafydd y diwrnod hwnnw a dweud wrtho, dos a chafod allor i'r arglwydd ar lawr dyrnu arafna y Jebusiad. Felly ar air Gad fe aeth Dafydd fel y gorchmynodd yr arglwydd. Pan edrychodd arafna a gweld y brenin a'i weision yn dod tuag ato, aeth allan am moes ymgrymu i'r brenin a'i wyneb i'r llawr. Ac meddai arafna, pam y daeth farglwydd frenin at ei was? Atebodd Dafydd, i brynu gennyt y llawr dyrnu, i godi allor i'r arglwydd mwyn atal y pla sydd ar y bobl. Yna dywedodd arafna wrth Dafydd, cymeryd farglwydd frenin ef ac offrymu'r hyn a fyn. Edrych, dyma'r ychen ar gyfer y poeth offrwm, a'r sled ddyrnu ac iau'r ychen yn danwydd. Rhoddodd arafna'r cwbl i'r brenin a dweud wrtho bydded yr arglwydd dy dduw yn fodlod arnat. Ond, dywedodd y brenin wrth arafna, na, rhaid i mi ei brynu gennyt am bris. Nid wyf am aberthu'r arglwydd fy niw boeth offrwm di-gost. Felly prynodd Dafydd y llawr dyrnu ar ychen am 100 shekl o arian, a chododd yno allor i'r arglwydd ac aberthu poeth o ffrymau a heddofrymau. Derbyniodd yr arglwydd ymbil ar ran y wlad ac atalwyd y pla oddi ar Israel. Amen. Dwi'n meddwl bydd na stori plant rwan. Reit, Lant, mae'n gret gweld chi gyd bore yma. Chi'n oce? Ie? Chi'n edrych yn hafaidd iawn, da iawn. Ydych chi gael ysgol Sul bore yma? Gwych, da iawn, gret. Reit, dwi eisiau chi feddwl, os yw rhywbeth yn wahanol am y capel bore yma? Rhywbeth yn wahanol am y capel? Sbiwch o'ch cwmpas chi. Ella bod chi'n gweld rhai pobl, neu ella bod chi'n gweld un person arbennig yn edrych yn hen iawn iawn, achos mae'n cael ei phen-blwydd heddiw. Ond nid yna sydd yn wahanol. Mae'n cael dagger looks yn fama. Sbiwch yng nghefn y capel, lle dwi wedi bod yn eistedd fanna. So beth yn wahanol yn fanna? Diolch Dewi, da chi wedi cyrraedd, gret. A mae pawb adre'n gwybod rwan hefyd. Lyfli. Aran. Mae waith adeiladu wedi bod yn digwydd yma. Mae waith adeiladu wedi bod yn digwydd yma. A mae chydig dal, mae chydig bach o fest dal yn y cefn nad oes. Mae bethau wedi cael eu tynnu oddi ar y wal. Rwan ta, nifer o fisoedd yn ôl. Oedden ni'n dechrau sylwi bod yna rhywbeth ddim cweit yn iawn yn y capel. Oedd yna chydig bach o rhywbeth yn tyfu ar y wal, ac oedd yna un o'r pethau diddorol oedd, dwi'n bos nathoch chi sylwi, mynd i'r toilet yn y cefn, oedd mynd i'r toilet yn fanna, chydig bach fel ista'r trampolin. O'ch chi di sylwi? Oedd y llawr yn bwnsio fyny ac i lawr. Ac felly oedden ni'n meddwl, wel, mae rai bod yna rhywbeth yn bod ar yr adeilad. Ac felly, dych chi'n gwybod beth nes i benderfynu? Nes i benderfynu mi na i sortio fo allan. A mi nes i ddod efo hein i sortio fo allan. Rwan, beth sydd gennym fi yn fama? Anna, beth sydd gennym fi fama? Da iawn, cyllell a fforc a llwy. Dych chi'n meddwl bod fi wedi medru sortio y broblem yn y capel allan yn yr adeilad efo'r cyllell a'r fforc a'r llwy? Ania, na, ti'n meddwl? Na, dim o gwbl na, Elain, na, ni methu. O'n i'n trio mynd ati i dorri chydig bach o'r wal, ond na, doedd ddim yn gweithio. Felly, nes i benderfynu,
O. Be sgenna fi fama? Lowri, be di hwn, ti'n gwybod? Torrwr pizza. Ie, ac o'n i'n meddwl, wel, os fysa yr cyllell a fforc a'r llwy ddim yn gweithio, mae'n bound bysa'r torrwr pizza yn gweithio. Ie, dych chi'n meddwl nath hwnna weithio? Ben, ti'n meddwl nath o weithio? Na, ddim o gwbl. Na. Dych chi'n meddwl be? O'n i'n methu gwneud dim byd yna. O'n i'n methu gwneud dim byd o gwbl. Be oedd yn rhaid i ni wneud felly? Morgan, be ti'n meddwl oedd yn rhaid i ni wneud? Ti'n yn gwybod? Oce, lle rhywun helpu? Dewi, be ti'n meddwl oedd rhaid ni wneud? Un o'r pethau mawr, ie. Da iawn, oedd rhaid i ni ffonio. Oedd rhaid i ni ffonio pobl. Ac oedd yn rhaid i ni ffeindio rhywun oedd yn gwybod be oedd nhw'n wneud. A da ni wedi ffeindio lot o bobl chwarae teg sydd yn medru helpu ni. Ac sych chi yma yn ystod yr wythnos, mae'r lle'n edrych yn wahanol iawn achos mae'r adeiladwyr i mewn. A nath yna ddyn dod yma i edrych, a mae yna ddyn yn dod wythnos nesaf hefyd i edrych o gwmpas ac i ddweud yn union. A mae'r adeiladwyr yn gwybod be maen nhw'n wneud, a maen nhw'n mynd, a maen nhw'n codi'r llawr i fyny, ac maen nhw wedi rhoi darnau newydd i mewn. So oedden ni methu wneud dim byd. O'n i'n methu wneud dim byd. I fod yn onest, hyd yn oed sy'n gennym fi beiriant mawr ac holl tools yn y byd sy'n ni'n gwybod beth i wneud. Mae'n atgoffa fi o rhywbeth. Achos da chi'n gwybod be, pan da ni'n dod at Dduw, da ni'n ymwybodol bod yna rhywbeth yn bod arna ni. Rhywbeth llawer mwy serious na beth sydd yn bod efo'r adeilad yma. Da ni yn bechaduriaid. Da ni'n gwneud pethau'n anghywir. Mae Duw yn hollol berffaith. Ac pan da ni'n trio dod at Dduw fel ydyn ni, da ni'n ymwybodol yn syth bod ni yn euog, bod ni'n gwneud pethau anghywir, bod yn calonnau ni yn ddrwg. A mae yna rai pobl, maen nhw'n meddwl, wel, fedra i sortio hyn allan yn hun. A maen nhw'n meddwl, wel, fedra i drio yn galed i fod yn well. A mae hwnna chdi bach fel cymryd y cyllell a'r fforc i drio trwsio'r adeilad. Fedrwn ni ddim gwneud hynna. Dydy o'm yn gweithio, mae'r broblem yn rhy serious. A wedyn mae yna rei pobl a rei plant, ac o'n i fel yma pan o'n i fach, o'n i'n meddwl, wel, oce, na i drio, na i ddod i'r capel, a na i wrando, ac mi na i ddarllen y Beibl, a falle gofyn i mam neu dad adre ddarllen y Beibl efo fi. A mae'r pethau yna'n dda iawn i'w wneud, ond mae hwnna chdi bach fel cymryd y pizza cutter i drio sortio'r adeilad, achos di hynna ddim yn ddigon chwaith. Mae rhaid i ni, fel efo'r adeilad, oedd rhaid ni ffeindio rhywun oedd yn gwybod beth yn nhw'n wneud. Pwy fedrwn ni fynd ato fo i sortio'r broblem sydd tu mewn i ni? Pwy fedrwn ni fynd ato fo? Morgan. Duw, da iawn. Ie, Duw. Ac yn arbennig, Iesu Grist. Iesu Grist, achos nath Iesu Grist ddod i lawr i'r byd yma, byw y bywyd perffaith, a marw ar y groes mwyn cymryd yn pechodau ni. Cymryd y drwg sydd yn bywyd ni, a cymryd y gosb arno fo ei hun. Ac i gyd, da ni angen neud ydy, da ni angen gofyn iddo fo. Gofyn iddo fo i'n sortio ni allan, gofyn iddo fo fadda i ni, gofyn iddo fo ddod i fyw yn calonnau ni. A mae Iesu Grist mor special, mae o'n gaddo i wneud hynny, a mae'n dod i fyw yn calonnau ni. A da ni'n ymwybodol wedyn. A wedyn, pan da ni'n dod at Dduw, a mewn chdi bach fyddwn ni'n gweddio, da ni'n gwybod, waw, da ni'n cael siarad efo Duw. A da ni yn gwybod bod ni'n cael dweud, dad, wrth Dduw. Yn sydyn, mae bob dim yn newid. A da ni'n mynd, o dad, please helpa fi. O dad, diolch i ti bod ti'n gwrando arno fi. Achos mae Iesu wedi sortio'r broblem yna tu mewn i ni. Felly diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Lyfli eich gweld chi. Ag, lle gawn ni chat bach wedyn ar y diwedd. Tu allan. Wel, diolch am y stori pwysig yna. Gawn ni barhau ein haddoliad wrth gan i fy'n gilydd yr ail emyn. Yr ail emyn. Mor fawr yw cariad Duw y tad, ni echir byth a'i fesur.
Fe roddodd fe'i fab yn lawn. Iawn, oce. Dwi ddim yn gweld yn iawn. I achub gwael bechadur. Does neb all ddirnad maint ei boen gan guddiodd Duw y tad ei wedd. Aeth twyllwch didew drwy y tir mwyn i'n gael tangnefedd. Yr ail emyn. Wel, gawn ni gydweddio. O Dduw ein tad ein harglwydd ni, da ni'n diolch i ti am y cyfle i ni ddod efo'n gilydd. Fel brodyr a chwiorydd trwy Iesu Grist, am y cyfle i ni ddod efo'n gilydd i thaddoli di y bore yma. Da ni'n diolch i ti am y ffaith bod ni'n cael dod yma, ac ar un pryd bod ni'n medru dod yma. O arglwydd, da ni'n diolch i ti am dy fendithion i ni o ddydd i ddydd. O arglwydd, da ni'n diolch i ti am dy fendithion corfforol i ni. Am y ffaith bod gynnon ni rhywle i gysgu dros nos, tai, cartre, lle da ni'n medru aros yn saff. Hefyd o arglwydd, da ni'n diolch i ti am ddigon o fwyd, am ddigon o ddŵr sy'n byr iawn i yfed. O arglwydd, wyt ti'n darparu popeth sy'n angenrheidiol i ni. A da ni'n diolch i ti am hynny.
O arglwydd, da ni'n diolch i ti am ein ffrindiau, am ein teuluoedd ni, am ein cymodogion ni. Wyt ti'n bendithio ni efo cymdeithas, a da ni'n diolch i ti am hynny. Da ni'n diolch i ti am y ffaith bod yn bosib i ni gael cymdeithas efo ti, o dad. Am y ffaith fod ti'n galw ni dy blant di. O Dduw, da ni'n diolch i ti am hynny, a da ni'n diolch i ti am dy fendithion ysbrydol i ni. Yn arbennig, o Dduw, da ni'n diolch i ti am iachawdwriaeth yn ein bywydau ni. Roeddwn ni yn bell oddi wrth i ti oherwydd ein pechodau, ond ti sy'n yr un sydd wedi anfon dy fab fel aberth berffaith dros ein pechodau ni. Ti yw'r un sydd wedi talu pris dros ein pechodau ni ar y groes. A da ni'n diolch i ti am atgofodiad buddigoliaethus ein harglwydd Iesu Grist. Atgofodiad oddi wrth y merw, a trwydd o ef, da ni'n medru profi bywyd mewn gwirionedd, bywyd sy'n dragwyddol, sy'n llawn ystyr, llawn pwrpas. O Dduw, da ni'n diolch i ti am Iesu Grist. Da ni'n diolch i ti am bresenoldeb dy ysbryd glân yn ein bywydau ni. O arglwydd, da ni'n diolch i ti fod ti ddim yn ein gadael ni ar ein pennau'n hunain, ond mae dy ysbryd dy hun yn byw ynddo ni, o Dduw. A da ni'n diolch i ti am hynny. Da ni'n diolch i ti am y ffaith bod dy ysbryd glân yn helpu ni pan da ni'n darllen y Beibl. Mae o'n helpu ni mwyn i ni ddeall yn well beth mae dy air di yn dweud wrtho ni heddiw. A da ni'n diolch i ti am dy air. Da ni'n diolch i ti am yr hanes yma, am fywyd Dafydd, a da ni'n diolch i ti am y ffaith bod ni'n medru darllen heddiw be sydd wedi digwydd yn y mywyd Dafydd yma, y brenin. O arglwydd, da ni'n diolch i ti am dy faddeuant yma hyd yn oed yn ein hanes ni. A da ni'n medru gweld fod ti'n ystyried ein pechodau o ddyfrif. Wyt ti'n ystyried ein pechodau ni fel y peth sy'n rhwystro ni. O arglwydd, da ni'n anobeithiol hebddo ti. Ond wyt ti wedi rhoi unwaith eto dy fab Iesu Grist i farw dros ein pechodau ni ar y groes. O Dduw, da ni'n diolch i ti am hynny, a da ni'n diolch i ti am dy alwad yn ein bywydau ni. Da ni'n diolch i ti am y ffaith fod ti'n rhoi ystyr i'n bywydau ni, wyt ti'n rhoi pwrpas i ni, wyt ti'n rhoi rôl i ni yn dy deyrnas di. O Dduw, da ni'n diolch i ti am hynny. Da ni'n diolch i ti am y ffaith fod ti wedi ateb y cwestiwn sylfaenol yn y bywyd yma. Pam ydw i yma? A da ni'n gwybod yn union pam da ni yma. Mwyn i ni daddoli di, mwyn i ni dygaru di ac i ddfwynhau. Ac hefyd, i rannu'r newyddion gwych yma efo pawb yn y byd sydd ddim wedi clywed eto, sydd ddim wedi troi at ti yn yr arglwydd Iesu Grist eto. Felly o arglwydd, helpa ni heddiw i ddysgu mwy amdana ti trwy edrych ar dy air. Siarad efo ni trwy dy air heddiw. Da ni'n dymuno agosau ata ti trwy dy air. Da ni'n dymuno gwybod mwy amdana ti ac yn fwy na hynny, da ni'n dymuno dadnabod di yn well, mwyn i ni wasanaethu di yn well. O arglwydd, da ni'n diolch i ti. Da ni'n diolch i ti am Iesu. Ac mae'n bosib i ni ddod ata ti mewn gweddi ddim ond oherwydd gwaith Iesu Grist ar y groes. A thrwydd o ef, da ni'n medru dod ata ti
yn hyderus. Ac wyt ti'n gwahodd i ni ddod ata ti mewn gweddi. A da ni'n diolch i ti am hynny, a da ni'n diolch i ti am wrando ar ein gweddiau. Oherwydd da ni'n gweddio popeth yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, gawn ni barhau ein haddoliad wrth gan ni trydydd emyn efo'n gilydd. Okay. Dymnach yn y gosach. Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon. Rwyt ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'm Duw. Wel, hoffwn i ddechrau wrth ddiolch yn fawr iawn i chi am y cyfle i mi ddod unwaith eto i bregethu y bore yma. A mae'n hyfryd iawn i mi fod yma yn gorfforol. Llynedd roeddwn ni yma trwy fideo, os dwi'n cofio'n iawn. A mae'n hyfryd iawn i gael cyfle i ddod yn ôl heddiw yma yn y capel. Hyfryd iawn, a diolch am y gwahoddiad. Wel, heddiw, y byddwn ni'n edrych ar rhai pethau sy'n dod allan o'r benod yma, penod 24 yn 2 Samuel, ac yn arbennig y byddwn ni'n canolbwyntio ein sylw ar un adnod fel ffocws ein hamser efo'n gilydd. Adnod 24. Ond dywedodd y brenin wrth arafna, na, rhaid i mi ei brynu gennyt am bris. Nid wyf am aberthu i'r arglwydd fynyw boeth offrwm di-gost. Felly prynodd Dafydd y llawr dyrnu ar ychen am 100 shekel o arian. I mi yn bersonol, bob yn ail neu drydydd flynedd, dwi'n hoffi darllen yn syth trwy'r Beibl mewn blwyddyn. Just dechrau efo Genesis 1 i ddatguddiad 22. Just mynd trwy'r Beibl. A dyma beth dwi'n gwneud eleni. Dwi wedi cyrraedd llyfr Job yn yr Hen Testament erbyn hyn, a llyfr Actau yn y Testament Newydd. Ac wrth gwrs, erbyn diwedd eleni, bydd yn bosib i mi darllen trwy'r holl Beibl. A dwi'n hoffi gwneud hyn weithiau. A weithiau pan dwi'n mynd trwy'r Beibl, dwi'n sylwi ar y ffaith bod yna lawer o wahaniaeth rhwng perspektif Duw yn y Beibl ac ein perspektif ni yn y byd. Mae yna wahaniaeth, ac roedd yna rhywbeth yn amlwg i mi yn ein ffocws heddiw.
Mae yna wahaniaeth rhwng perspektif, safbwynt Duw, bod ni'n ffeindio yn y Beibl, a safbwynt y byd yma. Dwi wedi ffeindio, yn ddau fy hun, weithiau, pan dwi'n sôn am y gwahaniaethau hyn rhwng perspektif Duw yn y Beibl ac ein perspektif ni yn y byd heddiw a dyddiau hyn, dwi wedi dechrau swnio fel y grumpy old man pan dwi'n siarad am bethau heddiw. Hynny yw, roedd popeth yn fwy anodd ac yn well pan oeddwn i'n blentyn. Pan oeddwn i'n blentyn, roedd rhaid i mi gerdded i'r ysgol 5 milltir troed noeth yn yr eira. Mae'n hawdd iawn i bobl ifanc heddiw. Wel, na, dwi ddim yn credu hwn, ond hyd yn oed os dwi'n swnio fel y grumpy old man weithiau. A dyma'r pwynt, does na ddim oedran arbennig, does na ddim grŵp o bobl arbennig. Dwi'n meddwl bod y pethau yma yn wir amdano ni i gyd yn ein byd ni heddiw. Yn ein testyn yn arbennig, adnod 24, mae yna 2 beth sy'n hollol naturiol i Ddafydd, sy'n estron iawn i ni yn ein byd heddiw, yn ein bywyd heddiw. Y peth cyntaf yw aberth, neu aberthu. Da ni ddim yn siarad lot am aberth neu aberthu yn ein byd ni heddiw. Os oes na rhywbeth da sydd wedi dod allan o'r pandemig, da ni'n gweld bod na rai bobl yn aberthu rhywbeth ar gyfer bobl arall. Ond yn naturiol, dydy aberthu ddim yn dod yn hawdd i ni yn ein byd ni heddiw. Dyma'r peth fy mod i wedi sylw ar dros y blynyddoedd efo timau sy'n dod draw o America. Weithiau mae gennym ni rhywbeth i wneud, a dwi'n rhoi'r assignment iddyn nhw, a mae'n dweud, mae hwn yn amhosib. Mae'n amhosib i wneud hwn. Ond ar ôl i mi siarad efo nhw tipyn bach, dydy amhosib ddim y gair addas. Dydy'r peth ddim yn amhosib, mae'n just anodd. Just anodd. Ond da ni'n dweud, mae'n amhosib. Os yw rhywbeth yn amhosib, does dim rhaid i mi drio wneud y peth. Ond yn fwy na thebyg, weithiau pan da ni'n defnyddio'r gair amhosib, da ni'n golygu anodd. A da ni ddim yn gwybod os yw'r amser ac ymdrech a gwaith ac arian yn werth yr aberth. Felly, da ni ddim yn siarad lot am aberthu, ond wrth ddweud hwn, trwy'r pandemig, da ni wedi gweld rhai bobl, ddim Cristnogion bob tro, ond rhai bobl sydd wedi aberthu, a mae hwn yn anogaeth i ni. Ond mae'n rhywbeth arall yn ein hadnod yma, adnod ffocws, y gair digost. Digost. Aberth sydd ddim yn costio dim byd i ni. Wel, mae hwn yn amhosib. Dwi newydd sôn am rhywbeth amhosib, ond mae'n amhosib i ni siarad am aberth digost. A mae Dafydd yn dweud hwn yn glir. Da ni'n ddiolchgar iawn am beth mae Arafna yn dymuno gwneud i helpu'r brenin, ond mae Dafydd yn glir. Na. Dwi ddim yn cyflwyno poeth offrwm aberth i'r arglwydd sydd ddim yn costio fi dim byd. Ond weithiau heddiw, da ni'n dymuno pethau am ddim. Da ni ddim isio dalu am pethau. Da ni'n chwilio am rhywun arall i wneud y gwaith. A da ni'n dweud pethau fel, dylai rhywun wneud rhywbeth am y broblem yma. Dylai rhywun drwsio'r broblem yma. A mae yna ddisgwyliad weithiau i rhywun arall dalu, i rhywun arall i wneud. A dwi eisiau bod yn glir am rhywbeth yma. Mae yna amserau y mywyd bob un ohono ni pan mae gennym ni angen.
amserau angen yn ein bywydau ni, a mae'n hollol addas i ni ofyn am help pan mae'n angen, a mae'n hollol addas i ni dderbyn help gan bobl arall. Mae hwn yn hollol addas ac yn iawn, yn dda. Ond pan dyn ni'n disgwyl bob tro i rywun arall dalu, i rywun arall wneud y gwaith, i rywun arall delio efo'r broblem, mae'n dangos rhywbeth amdano ni, a mae Dafydd yn glir. Dwi ddim yn offrymu rhywbeth sydd ddim yn costio fi dim byd. Rhywbeth di-gost. Wel, cyn i ni fynd ymlaen efo'r testyn, dwi eisiau rhoi tipyn bach o gyd-destyn fel cyflwyniad i'r benod yma. Yn gyntaf, da ni'n gweld Dafydd. Da ni'n licio Dafydd. Da ni'n licio storia efo Dafydd yn yr Hen Testament, yn yr Ysgol Sul, da ni'n siarad am Dafydd, a Dafydd yn erbyn Goliath, a storia fel hyn, da ni'n licio Dafydd, a da ni'n licio'r salmau. A mae mwyafrif ohonyn nhw yn cael ei ysgrifennu gan Dafydd. Felly, da ni'n licio Dafydd. A da ni'n medru gweld yn yr ysgrythur bod Dafydd yn rhywun arbennig. Yn 1 Samuel, penod 13 ac adnod 14, mae'r proffwyd Samuel yn siarad efo brenin Saul ar y pryd, ond mae'n siarad am Dafydd. A dyma beth mae'n dweud wrth Saul. Ond yn awr, ni fydd dy frenhiniaeth yn sefyll, bydd yr arglwydd yn ceisio gŵr yn ôl ei galon, a bydd yr arglwydd yn ei osodef yn arweinydd ar ei bobl, a nad wyt ti wedi cadw'r hyn a'r chwanodd yr arglwydd i ti. Mae'n disgrifio Dafydd yr un sy'n dod nesa fel gŵr yn ôl ei galon. A da ni'n medru gweld ffyddlondeb Dafydd ac ymddirieddaeth bod gan Dafydd yn new. Ac wrth gwrs, os da ni'n edrych ar y brenhinoedd sy'n dilyn Dafydd, mae Dafydd yn standard ar gyfer bob un ohonyn nhw. Mae bob un o'r brenhinoedd sy'n dilyn Dafydd yn cael ei farnu yn dda neu'n ddrwg wrth gymharu efo Dafydd. Mae'n dweud, mae'r brenin yma yn dda, nath o fel a nath ei dad Dafydd. Felly mae Dafydd yn special, mae Dafydd yn arbennig. Ond doedd Dafydd ddim yn berffaith. Mae Dafydd yn gwneud lot o gamgymeriadau. Ac cyn i mi fod yn rhy galed efo fo, weithiau mae'n rhaid i mi edrych arna i fy hun. Dwi'n gwneud lot o gamgymeriadau hefyd. Dwi ddim yn medru bod yn rhy galed efo Dafydd yma. Ond mae'n y ddau gamgymeriad yn arbennig bod ni'n cofio trwy'r ysgrythur. Wrth gwrs, da ni'n meddwl am Odineb efo Bathsheba a llofruddiaeth ei gŵr hi, Uriah Hethiad. Da ni gyd yn gyfarwydd efo'r hanes yma. Ond roedd na rhywbeth arall. Beth da ni'n gweld yma yn ein testyn. 2 Samuel 24, y cyfrifiad. Ac yn ôl yr ysgrythur, mae'r cyfrifiad yma yn waith na'r godineb efo Bathsheba, ac hyd yn oed llofruddiaeth ei gŵr hi, Uriah Hethiad. Achos efo pechod Dafydd efo Bathsheba, mae'n effeithio dim ond ei deilio, dim o ei blentynol sydd wedi marw. Ond efo'r pechod yma, y cyfrifiad, mae'n 70,000 o bobl sy'n colli ei bodau. Felly mae effaith ei bechod yma yn waith. Ond wrth gwrs, efo'r cyfrifiad, da ni'n medru ffeindio'r hanes yma yn 2 Samuel 24, ac hefyd yn 1 Chronicle 21.
da ni'n medru darllen yr un hanes yno, a mae'n werth gymharu rhywbryd y ddau hanes yma. Ond beth am y cyfrifiad? Beth sy'n digwydd? Beth oedd? Wel, yn syml iawn, mae'n cyfri'r bobl yn Jwda ac yn Israel. Mae'n cyfri faint ohonyn nhw. Be di'r nifer yma? Ond doedd pobl Dafydd ddim yn licio'r syniad yma. Nath Joab a'i swyddogion eraill drio siarad efo brenin yn dweud, mae hwn yn gamgymeriad, i ddefnyddio geiriau gwahanol. Ond yn y diwedd, mae'n hwn ifydd i beth mae'r brenin yn gorchymyn. Ac mae'n cymryd bron 1 flwyddyn, 9 mis a hanner, i wneud y cyfrifiad yma. Ac maen nhw'n dod yn ôl, a maen nhw'n dweud yn nifer, a mae popeth yn iawn. Ond yn syth wedyn, mae Dafydd yn sylweddoli fod o wedi gwneud camgymeriad mawr. Mae'r deialog sy'n dilyn rhwng Duw a Dafydd trwy'r proffwyd Gad yn cynnwys cyfaddefiad Dafydd. Mae Dafydd yn cyfaddau fod o wedi gwneud camgymeriad. Da ni'n gweld cosb Duw, ac mae'n diddorol iawn bod Duw yn rhoi dewis ynglyn â'r cosb i Dafydd. Mae'n ddiddorol iawn. Ac wedyn, da ni'n medru gweld cosb Duw, da ni'n medru gweld aberth Dafydd, ac wedyn trigaredd Duw. Mae llaw yr angel yn cael ei atal. Ond yn syth, mae'n y 2 gwestiwn sy'n cael ei codi yma. Yn gyntaf, pam mae Dafydd isio'r cyfrifiad yma? Pam? Be di'r reswm? Ac yn ail, pam mae Duw mor ddig efo Dafydd am y cyfrifiad? Wel, yn anffodus, does na ddim digon o amser i ateb y cwestiynau yma, ddim ond i gyflwyno'r cwestiynau yma. Mae yna rai bobl sy'n credu bod Dafydd isio dibynnu ar fwy o filwyr sy'n medru helpu fo yn lle dibynnu ar yr arglwydd. Neu, mae yna rai bobl sy'n credu bod yna gwestiwn o drethu i gasglu mwy o arian, o dreth, yn lle dibynnu ar yr arglwydd. Da ni ddim yn hollol siŵr pam mae Dafydd isio gwneud hwn, neu pam mae Duw mor ddig. Ond mae yn broblem, mae Duw yn flin am y peth. Felly, yn ein testun heddiw, hoffwn ni wneud 2 beth. Yn gyntaf, hoffwn ni gyflwyno 4 peth, 4 syniad, bod y testun yma yn ein dysgu ni am aberth yn yr Hen Testament. Mae'n amhosib i mi drafod pob un o fanylion system aberthol yn yr Hen Testament, felly dwi'n cyflwyno dim ond 4 peth heddiw. Ac wedyn, hoffwn i gloi wrth edrych ar wahaniaeth aberthu yn yr Hen Testament ac yn y Testament Newydd. Hynny yw, i edrych ar cwestiwn aberthu trwy lygaid y Testament Newydd. Felly, gawn ni ddechrau efo 4 syniad, 4 peth am aberthu yn yr Hen Testament sy'n amlwg yn ein hanes heddiw o fywyd Dafydd. Yn gyntaf, mae aberthu yn ewyllus Duw. Da ni'n gwybod bod aberthu yn ewyllus Duw achos bod Duw yn gorchymyn i'r bobl aberthu o ffrymu. Ac da ni'n medru gweld bod Duw yn sefydlu'r system aberthol yn y gyfraith. Ac yn yr Hen Testament, roedd na 5 math o offrwm neu aberth yn ôl y gyfraith. Yn gyntaf, roedd na boeth offrwm. Yn ail, roedd na fwyd offrwm. Yn drydydd, roedd na aberth dros bechod anfwriadol. Yn bedwerydd, roedd na offrwm dros gamwedd, ac yn ola, roedd na offrwm
a oedd yn hedd-offrwm. Felly 5 math o ffrymau neu aberth yn ôl y gyfraith. Ac mae'r pethau i gyd yma yn Leviticus yn arbennig. Mae'n disgrifio'r pethau yma efo lot o fanylion. A mae'r pethau yma yn delio efo lot o bethau, ond yn arbennig efo pechod. Mae'n trio delio efo pechodau'r bobl yma. Nawr, ydy Duw yn derbyn hapusrwydd neu llawenydd gan waed anifeiliaid, neu bara, neu adar, neu pethau fel hyn? Ydy Duw yn dymuno gwaed? Ydy Duw yn dymuno dioddefaint anifeiliaid? Na, dydy'r pethau yma ddim y prif beth bod Duw yn dymuno. Ond mae Duw yn dymuno cymod efo ni. Mae Duw yn dymuno perthynas efo ni. Mae Duw yn dymuno helpu ni. Mae Duw yn dymuno i ni beidio ac aros fel da ni. A mae hwn yn amhosib i ni droi at oef heb sylweddoli bod ein pechodau yn rhwystyr i ni. Mae ein pechodau yn gwahanu ni oddi wrth Dduw. Felly trwy'r aberth, mae Duw yn trio dangos i ni pwysigrwydd maddeuant, pwysigrwydd rhywun i dalu y cost, y pris dros ein maddeuant ni. A da ni'n medru gweld hwn yn yr hanes. Os da ni'n edrych ar yr hanes yma yn 1 Chronicle, da ni'n gweld rhai bethau, lle mae Duw yn gorchymyn i Ddafydd codi allor ac i offrymu poeth offrwm. Yn adnod 18, ymhenod 21 yn 1 Chronicle. Yna dywedodd angel yr arglwydd wrth Gad am orchymyn i Ddafydd fynd i fyny a chodi allor i'r arglwydd ar lawr dyrnu o'r nan Jebusiad. Da ni'n mynd ymlaen i adnod 22. Dywedodd Dafydd wrtho, rhoi mi'r llawr dyrnu mwyn i mi godi allor yno i'r arglwydd. Rho ef i mi am ei lawn bris mwyn atal y pla rhag y bobl. Ac adnod 26 yn yr un benod. A chododd yno allor i'r arglwydd ac aberthu poeth o ffrymau a hedd o ffrymau. Galwodd ar yr arglwydd ac atebodd yntau ef trwy anfon tan o'r nefoedd ar allor y poeth offrwm. Felly mae Duw yn gorchymyn i ni aberthu achos bod Duw yn dymuno perthynas efo ni. Mae hwn yn amhosib os da ni ddim yn sylweddoli pa mor ddrwg ydy ein pechod ni ac ein pechodau ni. Rhywbeth arall yn y testyn yma, yr ail beth am aberthu yn yr Hen Testament. Da ni'n gweld bod aberthu yn addas i ni. Mae'n addas i ni aberthu yn ôl y gyfraith yn yr Hen Testament. Os da ni'n edrych ar y dechrau yn Genesis 1 adnod 31, mae'n dweud, gwelodd Duw y cwbl a wnaeth ac yr roedd yn dda iawn. Ac wrth gwrs, os da chi'n darllen yr holl benod, da chi'n medru gweld y pethau i gyd. Mae'n dweud bod yn dda iawn. Ond mae'n rhywbeth bod ni ddim yn gweld yma yn y sefyllfa. Da ni ddim yn gweld pechod yma. Nath Duw ddim creu pechod. Mae pechod yn ein cyfraniad i greadigaeth Duw trwy ein hanufudd-dod.
Dyma beth da ni'n ychwanegu i'r sefyllfa. Yn y testyn yma, dydy hwn ddim yn sôn am salwch, am farwolaeth. Pam? Wel, nath Duw ddim creu salwch na marwolaeth chwaith. Mae'r pethau yma yn dod fel canlyniad un penderfyniadau, un pechodau, ni. Y trydydd peth yma, mae aberthu yn gostus. Wrth gwrs, mae hwn yn amlwg. Mae'n costio rhywbeth. Mae'n amhosib i ni siarad am aberth heb gostio ddim byd. Mae aberth yn ei natur yn costio rhywbeth. Ac unwaith eto, ein adnod fel ffocws heddiw. Mae Dafydd yn dweud, nid wyf am aberthu i'r arglwydd fy niw boeth o ffrwm di gost. Mae yn gostus, mae'n gofyn rhywbeth. Mae'n costio rhywbeth. Ac hefyd, da ni'n gweld bod aberthu yn effeithiol, ond ddim ond efo amodau. Da ni'n medru gweld y hysbysebiad ar y teledu efo terms and conditions yna, efo pob peth, mae'n fwy o terms and conditions na'r hysbysebiad yna ar y teledu. Ond mae'n rai bethau sy'n helpu yr aberth yn ôl y gyfraith yn yr Hen Testament bod yn effeithiol. Yn gyntaf, mae'n rhaid i fod yng nghwmni rhai bethau eraill. Hynny yw, mae'n rhaid i fod rhai bethau sy'n mynd efo'r aberth, sy'n gwneud yn effeithiol. A mae'n y dri pheth yma, a da ni'n gweld y pethau yma yn yr hanes yma. Yn gyntaf, mae'n rhaid i fod cyfaddefiad. Mae'n rhaid i ni sylweddoli bod ni wedi pechu, bod ni wedi gwneud camgymeriad. 2 Samuel 24 ac adnod 10. Wedi iddo gyfrif y bobl, pigodd cydwybod Dafydd ef, a dywedodd wrth yr arglwydd, pechais yn fawr trwy wneud hyn, am hynny o arglwydd maddau i thwas oherwydd bym yn ffôl iawn. Cyfaddefiad yma, mae Dafydd yn cyfaddau bod Duw yn iawn, dwi wedi pechu, dwi wedi gwneud rhywbeth drwg. Yn ail, da ni'n medru gweld ediferwch sy'n mynd efo'r aberth hefyd. Adnod 14 yn yr un benod. Dywedodd Dafydd wrth Gad, mae'n gyfyng iawn arnaf, ond bydded i ni syrthio i lawr arglwydd am fod ei drigareddau'n aml yn hytrach nag i ni syrthio i ddwylo pobl. Mae'n troi cyferiad yn ei bywyd yn ôl at Dduw. A mae'n rhoi popeth, ei ymddirieddaeth i gyd ar Dduw i dderbyn trigaredd. Ac hefyd, mae'n derbyn cyfrifoldeb ynglyn â'i weithredoedd. Adnod 17. Pan welodd Dafydd yr angel yn taro'r bobl, dywedodd wrth yr arglwydd, mae fi sydd wedi pechu, a mae fi sydd wedi gwneud drwg, ond am y defaid hyn beth y wnaethant hwy. Bydded dy law yn fy erbyn i am teulu. Dwi'n gyfrifol. Dwi wedi gwneud. Cosbi fi. Dwi'n heiddi'r gosb. A mae'n gweld ei gyfrifoldeb yma. Rhywbeth arall am y pwynt yma. Mae aberthu yn yr Hen Testament yn delio efo pechod ddim ond dros dro. Mae'n delio efo un pechod. Ond dim ond dros dro. Mae'n mynd ymlaen. Mae'n rhaid i ni aberthu yn wastadol. Mae'n rhaid i mi aberthu bob tro pan dwi'n pechu, ac bob tro felly trwy'r amser dwi'n aberthu. Ac hefyd felly roedd aberthu yn yr Hen Testament yn delio efo pechodau. Hynny yw y pethau drwg fy mod i'n gwneud, neu y pethau da fy mod i'n peidio â gwneud. Ond ddim yn delio efo pechod, sef
ydy feddeg fy mhechod, fy natur pechadurus. Mae'n jyst delio efo'r pethau fy mod i'n gwneud neu fy mod i'n peidio a gwneud. Y pechodau, ond ddim efo pechod. Wel, yn sydyn iawn, gawn ni droi at y Testament Newydd a na i fynd yn gyflym trwy'r pwyntiau yma. Mae yna wahaniaeth rhwng aberthu yn yr Hen Testament a pan da ni'n siarad am aberthu yn y Testament Newydd. Wrth gwrs, mae'n rhaid i ni fod yn sicr bod Iesu yn parhau siarad am aberth ac mae'n parhau gofyn i ni aberthu. Dyma beth mae Iesu yn dweud am beth mae'n golygu i ni ddilyn, i ni ddilyn ef yn Mathew 16 ac adnodau 24 i 25. Yna dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, os myneb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fy'n gadw ei fywyd, fei cyll, ond pwy bynnag a gyll ei fywyd fy mwyn i, fei caiff. Felly mae Iesu'n parhau gofyn am aberth, ond mae yna wahaniaeth. Mae yna 4 peth ac yn sydyn iawn, dwi'n mynd yn gyflym iawn trwyddyn nhw, sy'n dangos y wahaniaeth rhwng aberthu yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Yn gyntaf, mae Iesu yn disgwyl i ni aberthu ein hunain ac i ddewis aberthu ein hunain. Felly, da ni ddim yn aberthu anifeiliaid, da ni ddim yn offrymu bara neu adar neu olew neu unrhyw beth arall. Dwi'n cyflwyno fy hun. Da ni'n siarad am hunan aberthu, hunan aberth. Ac wrth gwrs mae Iesu newydd sôn am hynny yn Mathew 16. Ac yr ail beth, mae ein haberth yn aberth bywiol. Mae Paul yn dweud yn Rhufeiniaid 12 ac adnod 1, am hynny, yr rwyf yn ymbil arnoch gyfeillion ar sail tosturiaethau Duw i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw, felly o rhoch iddo addoliad ysbrydol. Dwi'n siŵr bod y bobl sy'n dod o draddodiad Iddewig sy'n clywed y geiriau yma gan Paul yn meddwl, sut mae hwn yn bosib? Mae aberth yn rhywbeth sy'n farw. Mae Paul yn dweud, mae'n rhaid i chi fod yn aberth byw ac i gyflwyno eich hunain fel aberth byw. A dyma'r peth, mae'n rhaid i ni roi ein hunain i'r arglwydd yn gyntaf ac i eraill trwy'r amser i aberthu ein hunain, i farw i'r pethau fy mod i'n dymuno gwneud, fy mod i'n dymuno yn y bywyd yma, ac i feddwl am ein harglwydd ac am y bobl o'n cwmpas ni. A thrwy wneud hwn, da ni'n derbyn popeth bod ni'n chwilio amdano. Pwrpas, cymdeithas ac yn ymlaen. Y trydydd peth yma, da ni'n aberthu, gwasanaethu a gweini mwyn i ni ddangos ein diolch i Dduw am faddau i ni ein pechodau i gyd. Da ni'n gwneud y pethau yma mwyn i ni ddangos ein diolch am beth mae Duw wedi gwneud ynddo ni. Da ni ddim yn gwneud y pethau i ennill maddeuant Duw. Mae'n amhosib i ni wneud unrhyw beth i ennill ei ffafref, i ennill maddeuant Duw. Ond oherwydd da ni wedi profi maddeuant, bywyd newydd yn yr arglwydd Iesu Grist, mae'n bosib i ni aberthu ein hunain, i ni wasanaethu, i ni weini, i ni rhoi ein hunain dros eraill. A mae'n y 2 le yn y Testament Newydd sy'n dangos y perthynas rhwng gras Duw yn ein llachodwriaeth ac wedyn beth da ni'n gwneud i ddangos beth sydd wedi digwydd ynddo ni trwy ei ras. Enghraifft, ail Timotheus 1 ac adnodau 9 a 10. Mae'n dweud, ef anhachebodd ni
a'n galw a galwedigaeth sanctaidd, nid ar sail ein gweithredoedd, ond yn unol a'i arfaith a'i hun a'i ras. Y gras a roddwyd i ni yng Nghrist Iesu cyn dechrau'r oesoedd, ond a amlygwyd yn awr drwy ymddangosiad ein gwaredwr Crist Iesu, oherwydd y mae ef wedi dirymu marwolaeth a dod â bywyd ac anfarwoldeb i'r golau trwy'r efengyl. Ac hefyd y testun sy'n gyfarwydd i ni, Effesiaid 2 ac adnodau 8 i 10. Trwy ras ydych wedi eich achub trwy ffydd, nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb ymffrostio, oherwydd ei waith ef ydym. Wedi ein creu yng Nghrist Iesu fywyd o weithredoedd da, bywyd y mae Duw wedi ei drefnu i ni o'r dechrau. Ac y peth ola am y gwahaniaeth rhwng aberthu yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Mae Iesu yn yr unig aberth derbyniol ac effeithiol i faddau ni ein pechodau, ac i fod yn fuddugoliaethus dros bechod. Hynny yw, ein natur pechadurus, mwyn iddo ein hiachau a throsffurfio ni trwy ein nerth. Yn yr Hen Testament roedd y bobl yn wastadol yn offrymu, yn aberthu. Roedd o'n delio dim ond efo pechodau a doedden nhw ddim yn siŵr ydy fo offrwm, ydy fo aberth yn dderboniol i Dduw. Mae'n rhai leoedd fel yma lle mae Duw yn ateb ac yn dangos roedd yr aberth yn dderboniol, ond fel arfer, doedden nhw ddim yn siŵr. Ac wrth gwrs, doedd yr offrymau a berthau ddim yn delio efo ein natur ni. Ond mae Iesu yn delio efo ein natur ac efo ein pechodau, ac unwaith am byth. Mae Iesu wedi talu pris dros ein pechodau ni. Dwi'n hoffi beth mae'n dweud yn Hebreaid 10, adnodau 10 i 13. Yn unol ar y wyllus honno yr ydym wedi ein sancteiddio trwy gorff Iesu Grist sydd wedi ei offrymu unwaith am byth. A mae pob offeriad yn sefyll beunydd yn gweini ac yn offrymu'r un aberthau dro ar ôl tro, aberthau na allant byth ddileu pechodau, ond am hwn wedi iddo offrymu un aberth dros bechodau am byth eisteddodd ar ddeheuel Duw yn disgwyl bellach hyd o'n i osodir ei elynion yn droedfainc i'w draed. Yn y Testament Newydd, da ni'n gweld Iesu, yr aberth sy'n berffaith, sy'n hollol dderbyniol i'n tad ni. A da ni'n medru troi at o ef ac yn derbyn ei aberth dros ein pechodau ni. A da ni'n medru profi iachadwriaeth yn bersonol, maddeuant personol, pwrpas, cariad, gobaith, cymdeithas. Da ni'n gwybod pam ydyn ni yma. Mae gan Iesu bwrpas i bob un ohono ni, rôl i bob un ohono ni, ond mae'n dechrau efo'r bywyd newydd yn ddiwedd, efo maddeuant, efo'r clean slate yma o flaen Duw. A mae hwn yn bosib dim ond trwy Iesu. A mae'r gwahoddiad i ni heddiw. Os oes na rhywun yma sydd ddim wedi profi maddeuant yma, bywyd newydd yma, sy'n parhau trio o ffrymu pethau, aberthu pethau, sydd ddim yn ddigon. Mae'n jyst rhaid i ni ddod at Iesu. A mae Iesu yn barod i faddau i ni ein pechodau i gyd, i roi'r clean slate i bob un ohono ni. Felly gobeithio bydd hwn yn rhywbeth sy'n digwydd ym mywyd bob un ohono ni sy'n gwrando ar y bregeth heddiw.
Ac dwi'n cloi efo'r gwahoddiad yma. Just i feddwl am Iesu Grist sy'n parhau aros amdano ni. Wyt ti'n teimlo rhywbeth yn dy galon? Os wyt ti'n teimlo bod y Duw yn dy alw di heddiw, gobeithio bydd yn bosib i ti siarad efo un ohono ni, neu trwy e-bost, dwi'n gwybod bod yna bobl sy'n gwylio o adra, unrhyw ffordd i gysylltu â'r bobl yma. Dwi'n siŵr basai pawb yma'n hapus iawn i siarad efo chi am beth mae'n golygu i ddod yn blentyn i Dduw. Mwyn ei enw. Amen. A da ni'n cloi efo emyn sy'n siarad am drosffurfiad trwy Iesu Grist. Y pedwerydd emyn, ai gwir y gair fod elw i mi, yn aberth Crist a'i werth fawr loes, a gollodd ef a'i waed yn chi dros un a'i gyrodd ef i'r groes. Ei gariad tra rhyfeddol yw, fy niw yn marw i mi gael byw. Y pedwerydd emyn. Amen.
harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fyddwch gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.